jangko yang dak bebuah-buah. Bukan jual tanaman, dia tu jual kayu. Bukannyo pemain band. Modus bae, Bang. Aduh, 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 ya ampun. Buah duku minumnyo susu. Cakep. Ke pasar beli serikayo. Cak mano hati dak lesu kalu diri katek yang punyo. Cinta kecap pun tiba. Nyari jodoh. Ah, ayo, jodoh. Kami ado jodoh yang unik buat kau. Ado stok ini. Antar ke tempat. Ayo sekarang. Ayo, jodoh, kita cuci mata sekalian. Kalau terbukti malam pertama aku masih perawan, aku nak minta mobil metik sikok same duit 150 juta. Payo begancang. Cek, ini nah cewek yang limited edition yang strippingnyo bolak-balik itu ini. Yang 37 juta? Yo, ini. Hei, itu channel sebelah, ikak 60 tahun. Taulah dewek, taulah dewek. 60 tahun berarti 60 juta. 60 gram. Wah, modelnya cak janda wong Doyok. Dak jadi ah.